este video les voy a mostrar cómo se instala un reforzador de puerta. Vamos a instalar uno parecido como este, pero lo vamos a poner acá, porque pueden meter un destornillador ahí y abrirlo fácilmente. Ok, lo primero que vamos a hacer, vamos a remover esta cerradura, el primer paso. Tienen un pin que hay que presionar aquí para sacarlas. Las que no tienen tornillos visibles tienen ese pin, se saca esto, a esto le damos vuelta y sale. Y ahí están los tornillos. Vamos a sacar, ok, ya una vez que sacamos esta parte, quitamos ahora los siguientes, estos dos, este y este. Una vez que quitamos estos dos tornillos de aquí, continuamos a sacar la cerradura y esta parte también. Como ven, ya nos quedó el hoyo listo ahí para poner la otra parte. La parte con la que vamos a trabajar es un donjo. Es muy importante que se fijen en la medida de la puerta. La medida de la puerta es muy importante cuando se va a poner esta parte, porque son diferentes tipos de medidas de la puerta. El ancho de esta parte de aquí a acá, que corresponde a 1 3/4, y la otra parte, el backset, corresponde a esta parte de aquí. Hay dos medidas, una que es un poquito más corta y la 2 3/4. En la puerta también hay dos medidas regularmente. Ok, para que tengan mucho cuidado cuando instalan una parte de estas. Muy importante saber la medida de la puerta, de aquí a aquí y de aquí a acá. Ok, vamos al siguiente paso. El siguiente paso es, si nos fijamos aquí en esta parte, queda un pequeño espacio. Entonces lo que tenemos que hacer es escarbarle un poquito aquí para adentro, para que esta parte entre completamente. Regularmente los que se compran en el Home Depot no ocupas hacer nada en esta parte, pero son de más mala calidad. Entonces mejor comprar esa marca de ojo, que es mejor, el Donjo. Okay. Con el chisel lo vamos a cortar aquí y aquí. Ahora le vamos a ver cómo queda. Ya le cortamos aquí y acá. Ya tenemos nuestra parte limpia un poquito. Le limpiamos aquí esta parte y esta de acá de arriba. Anteriormente llegaba aquí. Ahora le dimos un poquito más de espacio para que entre perfectamente bien. Y ahora ya no va a quedar ningún espacio ahí arriba. Muy importante cuando van a poner su plate, fíjense que hay espacio entre la puerta y el frame. Ok. En caso de que no hay espacio, lo que tienen que hacer, le ponen una marca aquí y le quitan un pedacito de madera, muy poco, le tallan un poquito para que esto entre un poquito más y ya les dé espacio para cerrar. Eso es cuando no hay mucho espacio ahí. Ahora ponemos nuestra primera parte. Ya le pusimos los tornillos. Vamos a poner los tornillos que van acá. Acá. Ya una vez que hemos puesto todos los tornillos, vemos si el hoyo coincide con el plate. Ahora vamos del otro lado. Aquí le faltó un poquitito.
lo vamos a alinear con este. Ajustamos todo. Ya ponemos nuestro cerradura. Ok. Vamos a poner todos los tornillos y ahorita les voy a mostrar cómo queda. Pusimos todo de regreso. Y ahora más la cerramos para ver si cierra. Y ahí está. Terminado este plate, vamos a poner uno más para que tenga todavía más protección. Vamos a hacer las marcas ahí. Y hacemos uno ahí más grande.